Убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, күндү ыччаттар, бука барыгытын Ньурба улууһун депутаттарын тус бэйэм ааппыттан Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан ититии сиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Быйылгы күһүммүтүгэр биһиги Кыайыы түмүктэммит сылыгар сөп түбэһиннэрэн Улуу Кыайыы 75 сыллаах тэрээһиннэрбит түмүк тэрээһиннэрин ыытабыт. Мин бастатан туран махтаныам этэ бар дьоммор бу 75 сылга аналлаах тэрээһиҥҥэ активнайдык кыттыбыккыт иһин. Ол курдук Кыайыы фондатыгар баара Кыайыы фондатыгар 2 миллион 700 тыһыынча сокуобайы хомуйан бу биһиги ыытыах тэрээһиннэрбитигэр былааннаммыт былааннарбыт туолуутугар күүс-көмө буолбуккутугар. Ол курдук биһиги балтараа сыл устатыгар бу кыайыыга анаммыт тэрээһиннэрбитин былааннаан үлэлээн-хамсаан кэллибит. Сүрүн туохтары тохтоон ааһар буоллахха, биллэн турар, бастатан туран өйдөбүнньүк бэлиэтин быһыытынан бу кыайыыга анаммыт кинигэ таҕыста. Ол кинигэҕэ улуус нэһилиэктэрэ барыта уонна чуолаан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара музей таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрин бэлиэтиир наада. Биһиги бу алдьархайдаах сэриигэ хаама элбэх сүтүгү тыыл көһүтэрбиппит. Ол курдук сэриигэ тыһыынчаттан тахса киһини үтэрбит буоллахпытына, тыылга үс тыһыынчаттан тахса киһи суох буолбута. Ол иһин тыылга үлэлээбит дьоҥҥо анаан Пантеон памяти диэн ааттаан 1941, 42, 43, 44, 45 сылларга хас киһи суох буолбутун өйдөбүнньүк бэлиэтин туруордубут. Биһиги Ньурбалар кыайыыга биир дьоһун кылааппытынан буолар. Биһиги биир дойдулаахпыт Дойдуга тахсыбыт кинигэлэргэ барытыгар киирбит Рейстах истиэнэтигэр бэйэтин суругун хаалларбыт Федосий Семенович Донской. Республика үгүс дьонноро билбэттэр эбит бу Федосий Семенович Донской Ньурба улууһуттан төрүттээҕин. Ол иһин кини аатыгар эмиэ өйдөбүнньүк бэлиэ туруордубут. Биһиги Ньурбабытыгар биһиги икки геройбутуттан биирдэстэрэ Николай Петрович Кудряшов харалла сытар. Онно Россия правительствотын уурааҕар сөп түбэһиннэрэн кини көмүллэ сытар уҥуоҕун сөргүттүбүт. Онно Дьокуускай Ньурбатааҕы авиапорт уонна аэронавигация үлэһиттэрэ төһүү күүс буолбуттарыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Биллэн турар, хас биирдии киһи, хас биирдии ыал дууһатыгар бу ыар кэмнэр хаһан да хатыламматтарын туһугар үлэ-хамнас барыахтаах. Ыччаты биһиги эйэлээх олоххо иитиэхтээхпит диэн сыалтан кинигэ бэчээттэрин таххыбытыгар биһиги өссө төгүл махтанабыт бу норуоттар доҕордоһуулара музейга. Кинигэ тахсан барыттан биллэн турар сорох өттүгэр били дьоннор бэйэлэрин этиилэрин этэллэр. Онон буоллаҕына биһиги бу туоҕа балтараа сыл устатыгар үлэлээн хамсаан таһаардыбыт. Элбэх тэрээһиннэр былааннаммыттара. Ол гынан баран бу ыарыы дьаҥ туран кыайан ситиһиллибэтэ. Онон булларда биһиги дьоммутун өссө төгүл бу кыайыы хаһан да өлбөөдүйбэтин, инникитин кэлэр көлүөнэлэр умнубатыннар. Биһиги бу кыайыыбыт болуоссата уонна ити оҥорбут тутууларбыт барыта бу ыар сэрии туһунан саната турдуннар уонна кинилэр хорсун быһыыларыгар биһиги өрүү сүгүрүйэ туруохпут. 25 сылынан Кыайыы 100 сылыгар бүгүҥҥү көлүөнэ туох санаалааҕын, туох өйдөөҕүн ону туоһулуур капсула времени диэн өйдөбүнньүк бэлиэ музейбытыгар уурулунна. Онно этиллибит санаалар уонна биһиги олохпут 25 сылынан бу Кыайыы 100 сылын туолуутугар хайдах буолбутун уонна 25 сыл анараа өттүгэр дьон туох өй-санаалааҕын арыйан көрүөхпүт. Күндү доҕоттор, өссө төгүл барыгытын Улуу Кыайыынан баҕарыам этэ бука барыгытыгар эйэлээх халлааны, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны.